ta mira? Yeah. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. Ta 12 or mas 28 minuut. Un saludo cordial. Bon tardi, bon bini di nos informenan awe merdia. Hoy ta djamars, dia 7 di januari di aña 2025. Den e siguiente rato nos bay presenta bo e informenan, e ultimo noticianan pa loke ta trata e dia di awe, un bia mas djamars 7 di januari 2025. Saludo cordial na tur nos oyentenan, nos siguidornan na Aruba, Corsou, Boneiro, Sint Maarten, Saba, Statia y Hulanda cu ta siguiendo nos di cerca. Nos tin cu menciona cu awe nos tin tiki problema y reto cu nos pagina riba Facebook, um, pero nos ta riba YouTube, nos ta riba den aire, etcetera, treciendo informenan aki di cerca. Un rato pasá mi colega Leo Geerman tabata for di net patras di Wari Poli ex Wari Police di Oranjestad in Wilhelminastraat, caminda cu e oficina di controladornan di casino. ta práktikamente kayendo den otro. Awor bin ta bai bin kambio di gobièrnu, nos a spera ku e gobièrnu nobo, e minister ku haña DOW, ku haña infrastruktura, por pone atenshon na e edifisionan di gobièrnu. Pasobra esaki ta un lugá ku imposibel hende por traha den dje. Leo Geerman ta duna nos un raportahe bibo for di e sitio kaminda ku trahadornan, Bisiña tur ta yama nos bisa nos ku e lugá ta práktikamente kayendo den otro. Danki studio sigur nos ta bibi direkto aki for di Casino Wees dikon kontrolador di ofisina ku ta aki nan mes sigur dikon nos tin nan pasobra mainta nos a bin nos ta bai live pa motibo di un situashon hopi deplorabel ofisina na unda ku e trahadornan aki ta traha ta inkreibel ami no sa kon nan por traha E ta mahos bista, e ta malo pa salud, blafon ta casi cay riba e trahadornan, un ventini pa manda aire fresco, pero alaves mandando e holor stinky di beschema, di beschem, cushina yena cu awa, baño no ta coy mira, bo ta wak Kla kla kon e kash di koriente ta pone nan ta inkreibel kon e trahadornan aki ta traha den dia den dia afó. Na e momentonan aki mes ta un awor ki konos ta kinanan ta un kalor hendenan ta soda e dennan pasobra ta un vènan tin. Anto e direktor mes ku ta manehá Casino Wezen ta a opa añas kaba. Dus e mes no ta ki dennan pasobra e ta malu pa salud. I a urgi pa por fabor a pidi atencion di gobierno for di un aña pasa cu nos tabata kina na mart. Si bo subi riba e plataforma di 24 ora dot com dia 12 di mart 2024 bo ta bay haya un articulo cu nos a saca unda cu ta pidi atencion pa e trahadornan. I ta pesey mes nos a bolbe bin kina atrobe pa pidi atencion necesario instancianan concerni. Akinanan e no ta bal e no ta e trahadornan ta pasando malo. Tin ta kana ku mask pasobra no por no por bo ta papia ku nel di baina ta papia ma motibu e no por hala rosea i ta pesey ta urgi un bia mas pa por fabor purba tog di buska un otro lokalidat pa saka nan i manda nan. Esaki ta e situashon ku ta pasando na Casino Wezen. Un aña i mei e lugar aki no tin airco, no tin airco, no tin, no tin. Governo ta usando un vent den ful e lugar, un vent den e supuestamente computer room, un vent den cada oficina. Cushina, bo no por drenta mes, nan no por haci uso di djele, ni pa kenta cu come, pasobra ta ful na awa, Plafon a bin abou, e lugar aki no ta sirbi, no ta apto mas pa e trahadornan aki. Esaki ta e situacion cu ta sucediendo aki nan mes na Casino Wezen. Dus, ban spera cu nan por haya e atencion necesario y pa saca e trahadornan aki, ban cuida nan salud, pasobra nan salud ta na peliger na e momentonan aki. Bek pa base. Danki Leo p'e pase, pero ta bon pa menshoná si ku einan tin un direktor ku ta di mep, ku ta AO pa lunas pero ta ke outo. Bo ta komprendé? Ke men e ta AO pero ke dienstwagen. Mester por tòg? AO ke men por traha, pero ta ke AO di gobierno si. Pero ban spera ora bin un cambio den gobierno aki, por bin cambio den maneho tambe pasobra den biaha ta hasi bo mester pregunta e derecho di existencia di un departamento manera Casino Wezen. Pasobra kinan ta controla? Tur hende ta den casino. Ken nan ta controla? Nomber di ken nan ta, ken nan ta siki nomber? Ke men ban mira eh, si den e un próximo cambio lo por bin um, un adelanto nobo. De otro informe, awe tuma lugar e último dia di e aña parlamentario 2024-2025. El a kuminsá na sèptèmber, un par di dia promé ku elekshon, i ta nos ta ta konsiente ku tabata un e lo bai ta un aña kòrtiku, pasobra si lo bin elekshon ta bai bin aña parlamentario nobo. I e aña parlamentario ta kuminsá mañan. Ke men awe a despedí di no ménos ku diestres, kòrda bo tin 21 miembro, diestres no ta bin mas. Di 21, diestres no ta bin mas. Ke men e mayoria parlamentario di e aña parlamentario a tuma despedida awe i algun di nan ta bai pa semper, bo no sa nunka, por ta otronan por purba nan chèns, pero normalmente ora bo sali for parlamento aki na Hotel California, aki ta bai bo ta bai. I un di nan ku nos kolega Marco Espinosa a kombersá kuné awe na su salida ta parlamentario Marisol Tromp. E ta un di e parlamentarionan ku mas aña di eksperiencia, si mi ta 27 o 28 aña, e ta sea den parlamento of den gobierno i e bia aki el a keda for di e konstelashon i for di parlamento di Aruba. Aki ta bay busca un reto nobo. Con kico ta e para di señora Marisol Tromp? Awoki ta un break awor aki, manera bo sa. Dus ya, bo bisa ban wak kiko futuro ta trece. Un decepcion ta loke lider di partido Movimiento Arubano Soberano, mas, ta cataloga e resultado di eleccion. Nos a conversa cu señora parlamentario saliente Marisol Tromp cu ta conta nos su banda con e ta mira awe den e ultimo dianan pa asina aki laga e oficina bashi pa otro parlamentario huramenta. Kico ta bay para di partido mas? E ta un resultado cu a spera? No, no asina aki, no. Mi no ta kere ku, no. Mi ta kere pa loke ta oposishon hibá dor di mas den Parlamento i tambe e otronan ku tampoko haña asiento, kual ta Akshon 21 i Raiz. E ta tòg wèl algu ku mi no a spera, pasobra mi ta kere e trabou di kontrol den Parlamento ta juist pa señalá loke no ta bai bon i mustra e kontrol konstante riba gobièrnu. I pa nèt e partidonan ku mas tantu hasi esei no haña asiento. Ta dispuesto pa sigui si den politica? Te ku awor aki mas ta eksistí no. I tin su lider, dus awor ki nos t'ei. Di ki forma lo evaluá? Kon asina? Di ki forma mas lo sigui ehersé politica for di parlamento? No ta promé biaha ku mi ta fo'i parlamento òf fo'i gobièrnu, dus mi a pasa den ups and downs den tur e añanan, bai i bin. No ta promé bes ku ta tin kontratiempo òf ku resultado no ta loke a spera. Dus tempu mi dilanti nos ta bai evaluá. Keda disponibel pa kualkier funshon òf algu asina? Mi no ta ambtenaar mas, ke men lo mi no ta bèk na Sociale Zaken, kaminda mi ta ta 27 aña pasá. Pero mi tin mi profeshon, mi tin mi eksperiensia, dus ban wak. Kiko nos por spera? E aña aki nos gewoon tuma un break. No, mi no por bisa ainda. Ta hopi ta hopi resien. Mi ta konsentrando hopi riba den e dianan di fiesta riba e tempu ku mi yu, mi famia, pasobra ya esei bo mes ta den kampaña esei ta sufri un tiki i kesei mi ta bezig. E resultado sigur ta duna señalnan basta fuerte pa señora Marisol Tromp, pero sinembargo e ta laga su posibilidadnan habrí despues di tin prácticamente dos década den política. Mi ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com, nos ta e promé den noticia. Nos ta e promé den noticia. Esei tabata Marisol Tromp despidiendo for di Parlamento di Aruba. No ta eso. Nos a despidi tambe awe kòrtico, el a keda net un periodo ta Aquanet Gunn. Aquanet Gunn ta un docente, ta un juffrouw di skol, un experto den enseñansa. I personalmente mi ke bisa ku ta un persona ku atrobe personalmente mi tin hopi admiracion p'e, aprecio pa Marisol tambe. Pero Aquanet como un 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 rookie den politica mi ta haña cu el a haci un bon trabao den parlamento, el a controla, el a e tabata skerpi, el a manda hopi pregunta na gobierno, el a cuestiona gobierno, ta tin caminda cu el a elogia gobierno, kende semper e ta negativo, ta tin momento cu el a elogia pero den su den su mayoria e tabata hopi skerpi den su trabao di controla gobierno. Lamentablemente e no a refleha. den voto. Y kisas esaki ta un momento pa partidonan manera Miguel Manzoor, Marisol Tromp, Ursel Arends, tur esunnan ku lamentablemente a kai afó, ta un momento pa reflekshoná, sinta un rato ketu i pensa kiko a bai robes, kiko nos a hasi ku no a yega na pueblo, kiko nos a faya den dje, dikon pueblo a vota nos afó. Dikon nos a kai den voto? Dikon, por ehempel, un Miguel Mazur a hasi mas pregunta ku tur hende den parlamento, pero tòg no a haña voto? Dikon? Kiko a pasa? Ami no sa. Ke men mi no por bisa bo esaki ta boso fout, pero ta momento pa reflekshoná un rato i pensa kiko nos tin ku hasi mihó, kiko nos tin ku hasi diferente, pasobra e lokual ku nos a hasi no a funciona. Aquanet Gunn tambe awe a tuma despedida di Parlamento di Aruba. Parlamentario Gunn di su banda tambe ta conta con el a mira e resultado di eleccion y tambe ta comparti cu nos unda e ta bay sigui eherce su profesion. Resultado tabata hopi demotivante pa indica practicamente mane cu Marisol a cabi bisa nos di parti di oposicion nos a sa di hiba un oposicion fuerte, nos a sa di controla, nos a sa di cuestiona locual cu mester a ser cuestiona y practicamente bo ta mira cu e resultado no ta locual cu nos a spera. Señora a spera e resultado personal e individual? Claro, esei tabata hopi demotivante practicamente, pasobra mi ta kere desde un inicio mi a indica practicamente ki tipo di politica mi kier hiba, e caminda cu ta eleva e nivel den Parlamento cu practicamente desde un inicio mi a bin ta cuestiona pa falta di respet pa tur esnan cu tabata sigui e debatenan cu tabata tuma lugar den Parlamento. Mi a keda semper riba un nivel profesional y mi a spera cu esei pueblo tabata desea, pero. E resultado indica algo diferente. Unda nos lo mira señora Gunn awor? Bon, ami practicamente tin mi profesion, mi ta traha pa scoa, dus awor aki mi ta bay tuma contacto bek cu mi dunador di trabou, anto e ora ey mi ta bay desplega mi vocacion cu practicamente aki na Aruba nos ta conoce como profesion. Pero. Tin futuro den politica pa señora Gunn? Bo sa, Marco, pa pa ta hopi sincero cu bo, ta un momento awor aki pa mi bay reflexiona, anto e ta hopi prematuro pa mi bisa bo si tin futuro pa cu esaki, pero practicamente awor aki mi mester un tempo pa mi mes, pa mi auto reflexiona y pa mi wak tambe for di un bigger picture tambe kico pais Aruba kier di su politiconan, kico nan ta spera di nan politiconan, pasobra Mi a sali for di e punto di bista ku nan ta expect un politico ku ta sincero, honesto y ku ta trece cosnan dilanti mane debe ser, sin sconde nada, pero practicamente pueblo ta desea of locual cu resultado indica nan tin otro expectativa pa cu esaki. Ta hiba sigur experiencia for di Parlamento pa asina aki engrandece su persona mas. Claro, sin mas Marco, mi mi no por descarta esey, esey ta den tres aña y mey mi a mi a siña hopi, Bo ta siña hopi, bo ta profundisá, bo ta bo ta legislador, dus bo ta bai den aspekto konseptonan di lei i bo ta mira un panorama na un otro forma ku por ehèmpel un siudadano efo kisas por spekulá kon kos ta kana riba nivel parlamentario òf asta riba nivel di gobernashon. E politikonan saliente aktualmente tin ku bai evaluá kiko nan ta bai hasi ku nan karera politiko òf nan ta preferá di keda den nan ámbito profesional cu nan tabata eherce caba. Esaki ta diestres di e parlamentarionan cu no lo ta mirando parlamento bek den e constelacion number 12 cu dia ocho di januari lo huramenta aki den e edificio di parlamento riba LG. Smith Boulevard. Ami ta Marco Espinosa hunto cu Diego Lugo pa binticuatro ora dot com. Nos ta e prome den noticia. Marco y Diego for di Parlamento di Aruba. Pero mi ke informa bo prome ku mi sigui ku loto di dia, ku loto di dia awe bo tin chance di gana 56.000 florin. Awe nochi ku solamente dos florin. Pero si bo pone un florin acerta, bo ta gana e premio cash instantaneo ke wega adishonal di Facilito. Tambe awe nochi ta bo chance pa gana 480.000 florin ku Mini Mega. Pero si bo tira dos florin riba dje, bo por gana 180 mil extra, ku ta pone ku e jackpot ta bira un suma total di 660 mil florin ku Mega Plus pa awe. I mañan djaranson ta bo chèns pa kombertí bo kuater florin den 190 mil florin ku e jackpot di Loto 5. Skohe bo sinku numbernan di 0, 1 te ku 35 òf pidi pa bo Loto 5 Loko. Anto si bo kin gana e chèns di gana plaka kèsh instantaneo, pasa na bo rebendedor preferí i pidi pa e weganan di Instacash di dos, tres òf di sinku florin. Lotto ta trese un variashon di weganan pa tur hungadó i ku Instacash bo no mester warda pa sorteo. Kumpra i gana instantaneo ku Instacash i awor bo por multipliká tambe bo premio ku e wega di Big Four tambe. Kòrda pidi pa bo Multi X ku ta kosta outomátikamente e mesun suma ku bo ta hunga pa Lucky Tree, Katochi i òf Big Four. I asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku biaha ora ku bo numbernan sali. Esei pues ta Lotto pa Deporte. Mientras tanto nos a conversa cu Caya Grandi. Nos a bishita e comerciantenan den Caya Grandi pa nos tende con a bay cu fin di aña. Manera bo sa, um, Caya Grandi tin hopi reto, tin varios reto. Parkeo, um, chollernan, hende no ta bin, um, tin diferente motibo di con hende ta scoge pa no bay cumpra den Caya Grandi. Pero e comerciantenan ta haciendo nan best, tin un un grupo di hobennan den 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 comercio den Caya Grandi cu ta haciendo nan intento pa rebiba Caya Grandi. Manera bo sa akinan den Wilhelminastraat bo tin e grupo di Harry Koeman y su amigonan, Eduardo de Veer, Milton Harms, Hubert Dirks, Frenser Gil, tin un par di nomber kinan ku den Wilhelminastraat ta rebibando e kaya dor di invertí, renobá, rekonstruí i asina trese bida den Wilhelminastraat i nos ta spera i mi ta mirando tambe klaro ku e entusiasmo ku ta biba den Wilhelminastraat ta kontagiendo kontagiando Nassaustraat, esta Kaya Betico Croes, ku ta e kaya prinsipal. Poko a poko bo ta mira ku ta bin kambio i nos a spera ku e aña aki ta un aña ku nos lo mira mas kambio. Mi tin ku menshoná tambe mi amigo Markson Maduro tambe ta pushando den den club nocturno den den sentro di siudat pa asina krea trese hendenan bèk den sentro di siudat. Hopi biaha e hende tin tendensia di bai pafó di sentro di siudat, bai nòrt, bai otro otro kaminda pero Ta momento pa trece nan bek. Y nos a puntra esnan den Caya Grandi con a bay cu e temporada di fin di aña. Hopi positivo. Hende local a sali support nos na gran forma. No nos so, varios negoshi akinan den playa ke men tin un un luz positivo sigur riba comercio local awaki na playa. Compara cu e aña anterior bo ta mira un crecimento? Nos ta mira un crecimento sigur. Souiso tambe nos ta sigui haci nos best bin cu tur e conan nobo, mas cosnan moderno pa asina hende tambe tin gana di gasta nan cen den comercio di Aruba. Gracias a Dios, siempre hay que darle gracias a Dios, han sido excelentes la gente de Aruba, turistas, nuevas tiendas que están abriendo ahorita aquí en la calle principal, han ayudado a que gente ha vuelto a Calle Grande, está empezando a venir a Calle Grande y hemos mejorado mucho, la verdad, nos fue muy, muy bien, gracias a Dios. Kiko ta hasi bo negoshi úniko riba nos isla? Nos ta traha ku vários marka hulandes. E kalidat di nos produktonan tambe ta di un nivel un poko mas haltu i nos ta sòru pa nos tene e ambiente aki na fòn tambe. Tur hende ta wèlkòm. Pa binti 25 nos ta wèlkòm un i tur na Tilted. Kiko ta kisas e klabe di un éksito den Kaya Grandi pa hasi un breakthrough? Awoki si bo mes mira varios club a cuminsa habri kinan den caya, m'a pasa djasabra anochi lasti den hopi tempo mi no a mira tanto auto, tanto hende ta circula den caya. Keme nos sigui riba e ruta aki keda introduci negoshinan nobo, hendenan yong, nos lo logra sigur. El tranvía, algunos cambios que han hecho en la Calle Grande ve que ha causado quizás algún efecto? Hay cositas que pueden mejorar, no voy a mentir, hay cosas que pueden mejorar en la calle Grande, alrededor de la calle Grande, pero eh, a la final es la gente, los inversionistas que van a mejorar la calle Grande, no el, no quiero decir el gobierno, no el gobierno, sino la gente que viene a invertir acá es la que va a mejorar con la ayuda del gobierno. E ambicion y tambe espacio pa inverti t'ey pa expande e negoshi. Sigur ku si. Tin vários lokalidat bashí. Awoki nos ta na un point ku nos mester duna man na otro. Mi ta wèlkòm kada un hende yòn ku ta interesá pa lanta un empresa, pone sèn den ekonomia di Aruba i nos tur lo krese huntu. Estoy aquí abriendo otra tienda al lado de Polo Shop and More, estamos expandiendo. ¿Por qué? Porque estamos llegando al momento donde tenemos que creer en Calle Grande. Si no invertimos un poquito, de lo que nos está entregando la gente aquí en Aruba, no vamos a progresar. Entonces yo estoy motivando a todo el mundo a que venga. Calle Grande, hay muchas tiendas disponibles, ya van a abrir para 2025, van a haber nuevas tiendas que van a abrir. Al fondo podrían ver las nuevas estructuras que están armando ahorita, hay tres, cuatro edificios siendo construidas para motivar a la Calle Grande a que mejore. A bira exactamente 12 or mas 48 minuut. Mientras tanto, nos a menciona cu e Departamento di Impuesto, DIMP, tambe recientemente a anuncia cu den cuestion di pagamento di nummerplaat. Tin hopi critica. Hopi critica riba maneho di DIMP. Esta cu ta 50 cita pa dia. Tin como 90 mil number di auto. Sea taxi, V-wagen, tour, anyway, brommer, auto, truck, bus. Tin 90 mil number. Pero 50 cita pa dia. Y manera cu ta bayendo cu aunke nan ta bisa cu un persona por busca te cu cinco number, bo conta, tambe dura mas di un aña. Prome cu tur hende por un cita pa por un number. Ainda bay. Ainda bay. Ta momento pa gobierno analisa si bo kier cobra 27 miyon, casi 30 miyon florin na impuesto di caretera, anto bo por inverti den trahado, inverti den un compania of algo pa distribui hende a bisa Facebook, por ehempel, paga postkantoor, cu di gobierno, paga post entrega e number, tin cu idea, tin no, pero manera cu ta, sigur no ta bon. Pero nos a menciona cu ayera Marco, of awe Marco, a tene un conferencia di prensa, caminda DIMP ta splica mas tocante, ora bo paga online, bo paga riba, riba internet, bo paga via banco, con bo ta haya bo comprobante, pa bo mustra polis cu m'a paga mi number di auto. Antes, departamento di impuesto tabatin full un procedura pa asina aki bo haya bo recibo di vehiculo di motor. Awo e procedura ta uno otro, pues bo tin cu warda un poco te dia cu bo haya bo plachi number pa haya recibo. Pero con ta bay para cu tur e control di trafico cu polis lo eherce y abo sin un recibo di departamento di impuesto. Di parti di cuerpo di polis, nan por controla ki ora cu ta. Dia 31 di januari ta e ultimo fecha pa paga e belasting. Naturalmente, ora e un cu paga online, no tin un comprobante. Y aki, con tambe hasi pa un comprobante cu nan a paga ora di un control. So, e online, bo no ta un comprobante mas. No, online bo ta un comprobante di pago di banco. Pero no di impuesto. No di impuesto. E biaha aki nan, nos ta asina asina aki nan, e persona nan cu paga online, nan ta upload nan nan comprobante di banco, ora di ora cu nan hasi nan cita, nan ta upload nan comprobante di banco, nan ta upload tambe nan comprobante di seguro, nos ta duna nan e cita, dus nan ta haya esey tambe un confirmacion di esey via email y ora cu nan bin busca e plachi nan, nan ta haya e recibo di DIMP. Asina ey e sistema ta traha. Den pasado nos a hasi cu ora bo paga online bo ta hasi un peticion pa bo haya e recibo, pero e biaha na door cu tin plachi tambe pa busca, e ora nos ta duna e contribuyente su recibo via e ora e un momento cu bin busca su plachi nan. Un otro cos ta tambe e persona por download e app Bo Impuesto di Departamento di Impuesto y den dje e por wak tambe si su pago via banco a keda registra. Naturalmente e hecho cu awor ki tin un demora di dos, tres luna practicamente pa haya e plachi, e no ta na su lugar kisas pa Departamento di Impuesto toch evalua e sistema di duna e contribuyente su recibo pa djis, ora bo paga algo bo ta expect toch un recibo y no aki tres, cuatro luna cu bo ta haya producto, pero e recibo sikiera por yega onderweg pa tin un algo pa prueba cu bo a paga e nummerplaat. Den e añanan cu ta sigui nos ta bay sigui bek n'e sistema ey, pero e biaha aki tin un particularidad. E biaha aki nos tin cu duna e persona tambe su plachi. Ke men e mesun team cu ta trahando awor akinan pa partimento di plachi pa controla tur e documentonan cu ta drenta, e mesun team ey ta esunnan cu tin cu procesa e recibo. Ke men pa nos e ta mas eficiente y pa e persona tambe pa e ricibi su recibo di biaha cu e ta busca su plachinan. E asina kinan e ta bay. Logicamente e tin su bewijs di banco cu e pago ta registra y e download e app di Bo Impuesto, e ta wak tambe cu su pago ta registra den den nos sistemanan. Partimento di plachi ta sigui despues. Dus manera mi a bisa nos tin mas cu 92 mil auto registra. Nos tin un kantidat hopi grandi. Esaki ta imposibel pa bo parti tur e plachinan den un siman òf un luna. Esei no ta bai sosodé. Dus nos ta keda bezig ta parti plachi durante e promé mitá di aña 2025. E personanan, outomobilistanan, mester perkurá si pa nan belasting ta na òrdu, nan belasting ta pagá. E momento ku bo bisa promé di febrüari yega, Polis por kontrolá si e belasting ta pagá. Ku e persona no tin su plachi ainda riba su outo, esei por warda un rato. E persona lo risibí su plachi den e lunanan nos dilanti. Pues pa awor bo no mester kibra kabes ku bo resibo di vehíkulo di motor di Departamento di Impuesto. Ami ta Marco Espinosa, nos ta e promé den notisia. Paga bo number ruman, paga bo number y bo no ta haña problema ni ku Luen Gomez Pieters ni ku polis. Kumpli, kuminsá na paga. Esei nan ta bisa, e kontrol ta bin despues. Pero kuminsá na paga, kumpli, zòrg pa bo tin bo resibo ku bo a paga e number, manera mi ta ripará tin un problema pa entregá òf pa bo hañ'é pa nan distribuí, pero por lo ménos mañan polis para bo, bisa meneer mi number ta pagá, ate aki. Anto bo no tin e problema mes. O sea, e problema ta e pago, e problema no ta e number. E number ta e comprobante cu bo a paga. Pero cuminsa na paga. Anto kita cu e firman rumannan, ya bo no tin dolor di cabes mañan, ni cu polis, ni cu impuesto, etcetera. Un cosa tambe mi ke bisa bo, por ta bo no sa. E departamento di impuesto ta automatisa. Ke men e asunto di number y cualkier impuesto, si nan pone por ehempel dia diescinco, por ehempel diescinco di januari, Ta ultimo dia pa paga BBO di december. Diescinco di januari. Dia dieseis, dia diescinco di januari, manece dieseis, pa diesdos or di marduga, e computer ta activa y ta pone un multa. Bo pagu'é dia dieseis, bo pagu'é dia dieshete, diesocho, of bo no pagu'é mes, bo pagu'é aki un luna, e multa ta ei caba. E ta konta meskos pa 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 impuesto di karetera, pa pa motorrijtuigbelasting. Dia 31 di januari ta e ultimo dia pa paga bo numero di auto. Bo no pag'é, bo pag'é dia promé di februari, bo multa ta bin kaba. No ta kuestion ku e ambtenaar tin ku pone òf e ta bai tene kuenta ku bo, ah no, mi a kai robá, proble-. No, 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 no. Outomátikamente e sistema ta na bo e e e multa. Ke men ta mi ta konsehá bo, paga na ora, paga trempan. No bai wara ultimo dia pasobra bo ta baña bo den problema. Paga na ora, paga trempan, kumpli ku gobièrnu, kumpli ku impuesto, pasobra impuesto manera bo sa no tin un koló polítiko. Ta pasobra bo ta gel, bo ta bèrdè, bo ta kòrá, bo ta blou, bo ta biña, Impuesto pa nos tur. Nan ta bisa na Hulanda dos kos bo no ta skapa di dje, morto i belasting. Bo tin ku pag'é i kumpli kuné ruman, bo ta biba trankil. E ta fastioso, tin bia bo traha duru i despues bo ta mira bo plaka tin ku bai na belasting, pero asina mundu ta. No bai purba kambi'é pasobra nan ta gara bo i bo ta pasa mas tempu ta purba pa burla di e sistema ku bo ta biba felis. Te ben kumpli ku nan, anto eri bo ta keda kla tambe. Nos tin ku informa bo tambe ku na SVB mi amigo Edwin Jacobs ta bezig ku diferente kambio i ta purbando di tur manera pa hasi e bida di e penshonado mas trankil, mas efisiente i un bida mihó. Manera bo sa ora bo bira penshonado ta pasobra bo ta na final práktikamente di bo bida, na final di bo kariera. Ante orita ora ku bo ta bai mas trankilo, bo no tin di traha mas, bo ta haña sèn sin traha, de fakto ta plaka ku bo a spar durante tempu bo ta hóben, pa ora bo ta mayor di edat òf bo ta adulto mayor, bo por kobra un sèn i biba digno. Esei pues ta e e ròl di di SVB i den e proseso ei Edwin Jacobs ta hasiendo tur lo posibel pa hasi bida di nos grandinan un bida mas mas trankil, of no? Tur kambio ku bo ke mira den bo mes, ora bo kuminsá kambia bo tin di korá ku tur kos ta bai ta kambia. Sí? Mañana mainta ta e momento ofisial ku lo pasa deseá bosnan un bon aña, pero awor nos ta un momento speshal. Nos kuminsá aña ku un proyekto speshal. Nos ta trata tur momento di mehorá nos servisio Pa nos klientenan, nos a bin ta konstatá ku tin un nesesidat serka nos penshonadonan ku ta yega hopi bia serka nos pa pa dos dokumento hopi importante. pa nan importante ta e jaarafgave pa yena e papelnan di belasting y tambe e inkomensverklaring ku tin mester pa un of otro un of otro instancia ku tin mester dje. E kantidat di penshonado a bira asina grandi, nos ta ariba 22 mil den totalidat i kasi 20 mil na Aruba, ku si nos bai habri nos ofisinanan, nos no ta bai tin sufisiente trahadó pa atendé. Pues nos tin ku buska manera di usa teknologia nobo pa e wak tòg ku nos ta keda kumpli ku e nesesidat di nos klientenan na e servisio ku nos ta ofresé nan. Pandemia a break nos un rato, nos a start back 2023, 2024 i awe nos por a anunsia na komunidat ku nos ta bai ta inaugurando nos kiosk pa e penshonadonan, un kiosk kaminda ku nan por presentá awor aki nan na Vondelland i nan ta ha nan ku nan number di penshun ku nan tin di SVB i nan fecha di nasemento nan por a print E documento ei di e jaarafgave ta bai ocho aña atras y tambe nan inkomensverklaring. Proximamente ta riba schedule tambe lo bai tin un kiosk asina kinan na San Nicolas pa asina nos tambe sirbi nos pensionadonan na San Nicolas. Esei ta e e momento importante nos tin awe mainta nos ta bai ta inaugura esaki oficialmente. Pa ku esaki nos a invitá un penshonado di nos, señora Margolina Marlin Krozendijk Peña, pa ta e promé penshonado pa a hasi uso di e mashin. Kier invitá Margolina pa nos pasa un rato pa pafó, asina e bai hasi uso di e mashin antemente i asina inaugurá esaki pa e penshonadonan di SBB. Mi ta invitá boso tambe pa kompañ'é. Akinan tin kaminda pa drenta, ora ora ta asina, nos ta mira den e kiosk akinan, bo bo por skohe, bo ta skohe bo idioma ku bo ta deseá di hasié den djele, bo por skohe papiamentu, hulandes, ingles òf spañó, kis bo idioma, papiamentu, bo number di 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 SVB, den kaso ku bo presentá serka nos akinan. I den kaso bo presentá serka nos akinan i bo no ta disponé bo bo fecha di nasementu, dia, luna i aña. Bo tin ku dal e sero, sero mero? Sí, ta dos sifra. Den kaso ku bo presentá na SVB i bo no ta disponé di bo number di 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 SVB, tambe tin kontrolá bo informashon, si tur kos ta bon, bo ta dal un sí i asina. E ta bai ta lote i despues bo ta bo ta bo ta skohe ki dokumento bo ta deseá, deklarashon anual òf deklarashon di entrada, mi lo konsehá bo pa kuminsá ku tur dos. E e deklarashon di entrada? Di entrada esei ta si esei ta pa Deklarashon. I lamen lo bisa esun ku su 25 ainda no ta si print. Print. Oh. Ahí pasa aquí nan si entrega. Marlene, aki bo ta ricibi bo dos documentonan cu bo a pidi cu ta necesario pa bo por haci bo requisitonan. Masha masha danki pa bo koperashon. Mi ta entrega ofisialmente bo dos dokumentonan. Na orde. I aí nos ta bisa si pa kaba di print e siguiente kliente por atendé. Hopi fásil, no? E skol akinan tambe nos a inaugurá e kiosk di AOV i di AWB tambe pa nos penshonadonan akinan na Vondelland i e próksimamente e lo bai ta disponibel tambe na nos sukursal na SVB na San Nicolas. Masha danki. Marlene, kon bo ta haña e servisio nobo di SB awe? I awe ta dia di Tres Reyes, ta ekimente un regalo tambe pa e penshonadonan. Sí, hopi bon mes. Nos ta spera ku tur penshonado por sigui hasi uso di dje. Sí, esei ta sigur ku sí. Nos por mustra e ora i entrada na unda na e kiosk ta situá tambe, direktor? Sigur, sigur. E ofisina di penshon. Bo ta yega, bo ta haña e porta principal, bo no ta drenta e porta principal, bo ta bai na bo man rechts y bo ta sigui cana den stret, bo ta yega na e e porta cu ta bisa Sagrado pa nos mustrele, e porta aki ta bisa Werknemersverzekering, SVB Sociale Verzekeringsbank, bo ta habri esaki, bo ta drenta y bo ta haya. e kiosk einan. Tambe tin e e security ku ta duna bo un un begeleiding tambe si tin mester. Den kaso ku bo presenta akinan i bo no tin bo number di di AOV of di AWB via e e e WhatsApp group ku tin nos tin wifi kinan gratis men bo ta konekta na bo wifi bo ta manda bo bo ta manda bo ID bo ta manda un potret di bo ID na departamento di penshun nan ta manda bo bo number di AOV bo ta hinke kiden. Bo ta hinke kiden i bo ta kla. Esei ta splikashon pues ku Edwin Jacobs a duna relashoná ku e servisio nobo di Banko di Seguro Sosial, SVB. A bira un or mas tres minüt, esei ta ora eksakto, nos tin kontakto direkto ku Parlamento di Aruba. Marco Espinosa ta bibo for di Parlamento, awe ta ultimo dia di e aña parlamentario binti binti kuater, binti binti sinku. Awe ta despedí di e diestres miembro di Parlamento pa mañan djaranson huramentá e Parlamento nobo ku lo drenta na vigor bintikuater, bintisinko den e periodo nobo. Marco konta mi kiko ta e emoshonnan ku tin ei banda. Patrick, danki pa e pase. Nos tin kinan parlamentario Herlin Cruz tambe. Señora Cruz, di bo banda, kon bo a eksperensiá e tur e rekorido aki den parlamento awe? Un rato pasá bo a hiba palabra pa rekordá tur hende ku no niun hende ta ningun momento pa semper den ningun posishon. No. Un felis atardi na komunidat di Aruba. En bèrdat, laga mi bisa pasobra tòg e sentimentonan ta miksto awe, no? Pasobra bo ta wak koleganan ku bo a traha kuné, aunke ku tin diferensianan di polítika i diferensianan di opinion, Ku hopi emocion ta dispidi y m'a recorda tur hende ku en berdad den bida tur cos ta un etapa y bo ta culmina un etapa osea ku alegria, tristesa pero sigur un etapa den bida ta un experiencia den bida y awe bo ta neemee tambe no bo ta wak con esnan ku ta coleganan saliente a comparti nan pensamentonan y mas ku tur cos ku Hopi emocion ta comparti tambe con importante tabata ta pa nan y cu agradecido nan ta pa a por a desplega e trabou den nomber di comunidad. Pero alabes tambe mi ya den den mi perso mi persona tin e oportunidad pa huramenta y continua den un constelacion nobo mañan y pa cu esey sigur mi ta hopi agradecido y esey ta nifica tambe un otro etapa nobo pa mi como persona, como politico, como como parlamentario. Y alabes tambe den e caso aki un partido nobo tambe ta drenta den e constelacion di Parlamento di Aruba mañan. Con ta bayendo cu locual ta e parti di e formacion? Paso nos ta mirando cu esey a pega mirando e circunstancianan? No, locual cu nos tabata tin un fase di locual cu ta e parti di informateur, dia 27 ultimo a firma oficialmente un declaracion di intencion ku ta bai ofisialisá i inisiá e rondanan di negosiashon ofisialmente pa un posibel formashon di gobièrnu. Mi tin ku duna di konosé ku tawata ta tin algun afsprakennan ku a wòrdu aplasá entre siman pasá i wikènt ku a pasa pa motibunan mes di Por ehempel, ya e fallecimento di ex premier Eman. Mi kier una bes of tuma e oportunidad aki tambe pa un biaha mas extende mi palabranan di forsa y condolencia na e partido y tambe na e ful e famia. Pero los di esaki alabes tambe ora cu nos a caba di firma e intentieverklaring un rato cada partido mester a tuma algun reunionnan interno pa bisa ke awoki nos ta bin bek. i pa nos planifiká kon nos ta sigui padilanti, pero den e planifikashon ei a bin sirkunstansianan i intenshon ta si pa i e petishon ta sigur di nos banda pa aunke ku tin e situashon di momento aki pa no pa no tarda i ku nos por kontinuá ku e kombersashonnan e siman aki ainda. Tin un fecha si? No, no tin un fecha fihá, pero nos lo ta pendiente i sigur laga mi kompartí ku komunidat, nos nos kier stabilidat, nos kier tambe sa ku nos kier tuma nos tempu debido, pero tampoko nos no mester lubidá ku tin desishonnan grandi pa tuma den e próksimo temporada. Un simpel ehèmpel ta e aspekto finansiero mes, si mi menshoná ku dia un di aprel ta eigenlik e deadline pa lokual ku ta un akuerdo ku Hulanda riba supervishon finansiero, Aruba lo mester yega na un akuerdo e dia. aki. Dus bo tin ku pensa si uno bo tin ku enkaminá e proseso aki di formashon, wak si bo ta yega na otro, wak si bo por formalisá un akuerdo di gobernashon, pero bo tin desishonnan hopi importante pa tuma tambe despues ke men muchu tempu tampoko nos no lo deseá pa pa den e bienestar general di pais pa esaki tuma, pero si e mester tuma su tempu debido. Futuro a keda semper para ariba ku futuro mester por garantisá i haya espasio pa e puntonan ku el a trese dilanti por wòrdu realmente ehekutá i esei lo mester ta parti di e akuerdo ku bo lo mester yega na dje ku e otro partido. I den e kaso aki atrobe nos ta den e fase unda ku avp komo ku a saki mayoria den e elekshon ta e promé yamá pa nos a sinta na mesa ku nan. A tuma un rato pa nos por a align nos mes pa yega na un intentieverklaring, pero ainda falta hopi pa alinea y esey ta e fase awor akinan di formacion. Kla pa huramenta mañan hunto cu señor Wever y tambe señor Gulu? Sí, sigur cu sí. Contento, a la bes agradecido mi ta keda bisa continuamente. E etapa di ta di eherce e trabou y e carera politico ta no ta algo cu cu ta. Kuminsá kualkier kos e ta algu hopi grandi pa kada un di nos, pero mas ku otro kos ku pueblo tin un konfiansa i e ta bisa ku e e ta konfia den e personanan aki pa representá nan, esei ta nifiká algu hopi grandi. Parlamento di Aruba mi ta kere den momento aki mi deseo ta ku mesun kos ku nos a papia di transparensia, di elevá polítika, mi ta spera ku den e konstelashon nobo benidero kual ta bira Parlamento 12, Ku nos esaki tambe bai reflehá. Mi ta wak eventualmente si e konstelashon ta manera ke ta na e momento aki presentá riba e listanan polítiko, lo ta bai tin hopi karanan nobo, karanan mas hóben di diferente partido i mi ta spera ku esaki tambe bai reflehá den e forma di hiba polítika den Parlamento di Aruba i ku nos por keda traha riba elevá e nivel di polítika na Aruba. Danki, señora Cruz. Masha danki. Pues palabra di señora Gerlin Cruz aki den pito final di e reunion Patrick pasobra nos tabata tin un fayo tecnico aya den studio di Enfoke pa motibo tampoco nos no ta live riba Facebook awe y aki den sala di parlamento tambe ta tin algun reto mi cabe comparti un video eynan pasobra imagina bo cu e reunion mester a culmina cu ta pone e discurso e perdon e himno di Aruba for di un telefon na e microfon di sala di parlamento di e manera ey Asina ki, asina ki nan a toka e himno awe den sala di parlamento. Decadencia total segun mi den sala, pero en todo caso nos ta bay mira, ya, nan, nan ke men, nan no por yuda. No sa si nos tin ku pidi algun colega bin yuda aki banda pa asina aki nan yuda ku e sistema di sonido. E video ta manda den nos chat, pero segun mi nos a bolbe pega na soño dilanti luz berde. Continuando cu locual ta e otro temanan cu tabata tin awe, sigur tabata un momento emocional. Pa locual ta e sala aki den Parlamento, entre otro tambe hiba palabra señora Misha Raymond, cu por cierto prome cu e reunion a caba el a bandona sala, el a despedi su coleganan mientras cu otro señor Vrolijk, Edgar Vrolijk tabata hibando palabra, mientras cu e tabata hibando palabra el a gewoon land for su stoel duna man na tur hende cu tabata presente den sala. E un discurso emotivo naturalmente pa asina aki tambe nos comparti cu nos usuarionan. E no ta un sekreto, fe momento ku mi a pone pia den parlamento, mi a bira ta bringa pa mucha pa nan posishon frágil, hopi frágil. Mi ta spera esaki no bai pèrdí. Nos muchanan ta wòrdu abusá, ta wòrdu maltratá i nan no tin stèm. Mi no a hiba e lucha aki por nada i mi ta spera e lucha por sigui. Kada mucha ku ta wòrdu abusá pa bida nan tin konsekuensia. Tin hopi kos ta susediendo ku Aruba. Hopi plaka ku mester wòrdu dirigí. Pero no lubidá pa ke nos ta hasié. Esei ta pa nos chikitinnan. Mi ta spera ken ku yega i mi ta ègt mi ta felisitá tur hende pasobra mi no ta kere tin trabou ami so mester hasi òf por hasi. Mi ta kere tin mas aki den mas ku ta bai drenta ku por hasi e trabou. Pero please no lubida, nan no tin un stem, nan no por vota. Entonces nos tin ku bringa pa nan. Mi no ke pa e lucha aki bai den vano. E no ta no ta importa mi ki politico, ki partido politico bo ta forma parti di dje. Pero please sigui lucha pa nos muchanan. Pasobra dia di mañan e doló ku nan tin awe ta bai afektá nan por bida i e famia ku ta soro na nan. E no mester ta algu populista, algu popular. Mi a entregá un lei. pa ankra derecho di mucha den nos Konstitushon. I aunke ku mi no ta forma parti di un partido polítiko mas, mi ta akinan i willing pa yuda ken ku ta ku ta bisa mi Misha ban por pa hasi esaki un realidat. Mi porta ta abrí, mi ta willing pa pusha ku kalke parlamentario ku ke hasi esaki un realidat. Please no laga e diskushon di muchanan bai pèrdí. Di e manera ei señora Misha Raymond a bandona sala di parlamento tur na lagrima na wowo y Pero sin Marco, duna un chens Marco. na locual ta e procedura cu eigenlijk tin mas discurso cu mester a tuma lugar. Los di esey tambe nos tabata tin algun palabra di señora Marco, bo ta ei? Marisol Tromp como tambe señora Aquanet Gon cu naturalmente tambe a hiba algun palabra aya Den sala di parlamento duna un rekomendashon na esnan nobo ku tin ku huramentá mañan. Mi kier hasi un petishon na nan pa nan por perkurá pa esaki por bira un realidat i no pa e restrukturashon salarial por bai un bes mas den lachi manera tabata e kaso. Mi kier a ekspresá mi mas sinsero gradisimentu na kada un di boso. Boso konfiansa a duna mi oportunidat pa no solamente representá mi partido, sino tambe kada siudadano di nos dushi isla di Aruba irespekto na ideologia polítiko. Pasobra na final di dia nos ta un solo Aruba. Kada hende por tin su ideologia polítiko, pero awe, mañan i otro mañan nos tur ta keda rubiano. E eksperiencia aki tabata un privilegio ku lo mi karga pa semper den mi kurason. Mi lo sigui traha for di kualkier ángulo, kualkier kaminda, pa kontribuí na e desaroyo di Aruba, pasobra mi ta kere fielmente ku nos pais meresé lo mihó di kada un di su siudadano. Tambe mi kier a ekstendé mi gradisimentu na mi koleganan parlamentario pa nan trabou i dedikashon durante e tempu aki. Nos por a diferí, nos por a diferensiá di opinion, pero semper nos a sa di traha na un manera profeshonal ku otro. Bo ta bai pasa den tempunan sigur kaminda nan lo bai kritiká no solamente bo kontenido di trabou, pero tambe e echo ku nan pueblo ta pensa hopi bes Ku nos komo polítiko i parlamentario ta gusta biaha. Nos ta gusta un avion, segun nan. Pero e realidat ta, mi ta bisa esaki di kurason, ku sin e trabounan, sin e ku ta parti di nos trabou, sin e enkuentronan ku tin por ehèmpel ku Hulanda den Reino, tin por ehèmpel ku Latinoamérika, ku ta den nos region i ku nos tin ful influensia di dje mas ku Hulanda mes ta modi papia diariamente, I sin e kontakto, por ehèmpel, ku nos a pone i nos a ta kontinuá den un futuro konstelashon, por ehèmpel ku Sürnam i tambe ku Merka, sin e parti ei, bo no por bo no por bisa ku pasó pa polítikonan ta bai biaha, bo se stòp di biaha i solamente konsentrá riba Aruba. Esei ta leu di un realidat i mi ta spera ku den un próksimo konstelashon tur hasi nan trabou no solamente pa ku pueblo di Aruba, pero mi ta haña tambe pa informá pueblo kiko nos ta bai hasi, boso ta bai hasi den e biahenan aki pa yuda Aruba komo pais. Patrick, nan ta bisa mi ku tabata bo ta tin algun pregunta awor ei. Mi no sa si can you hear me now? Ami ta skucha bo bon bon, pero Marco, splika mi un tiki mas di e emoshon ku a biba serka Señora Misha Raymond pasobra no ta normal, ma mira e ta yora den su discurso, pero e tabata yorando riba e derechonan di mucha. Mi no ta kere cu tin un discusion cu niun parlamentario ta bay lucha pa e derecho di muchanan, muchanan maltrata, muchanan abusa. E e reto ta cu politicamente el a faya y el a keda for e parlamento. Riba esey mi no a mira kila papia. Bon, esei ta un pida di su discurso, Patrick. Naturalmente el a amplia mas, el a urgi naturalmente pa esnan cu ta bay tuma e riendanan over den Parlamento sigui cu e lucha pa busca asina aki yuda e muchanan cumpli cu nan derecho, cambia e reglanan. Claro, nos tur ta corda e cu mi Felin Huiver Cruz a menciona seis minuut. Tin camindanan ainda cu por haci mas riba locual ta e derechonan aki. No solamente esey, pero tambe riba locual ta salud mental. Esaki tambe ta algo cu señora Raymond den su ultimo tempo tabata boga basta p'e. Hasta el a yega y pega algun clash cu e minister dimisionario Rocco Chong cu ta encarga cu e cartera aki. Dus sigur pa señora Raymond e tabata un momento emocional. E no ta e unico cu a saca lagrima awe. Mi por a tuma nota tambe señora Setty Christen Sagaray cu awe tambe a hiba palabra y tabata hopi emocional pa locual ta e dia di awe cu el a recorda su trayectoria, el a, pero no solamente esey no, paso mi sa Patrick honestamente mi ta tin varios speeches mas pa corta pero mitad di e speechesnan tabata atakenan contra binticuatro ora naturalmente contra medionan di comunicacion pero nos tur sa, nan tur ta bisa prensa, media, cierto media, nos tur sa cu ken nan ke ven, kere nos tur sa duidelijk cu ta binticuatro ora nan tin cune. Y mi ta sinti cu tin un fraccion mep hopi, hopi rabia. No solamente nan, pero tambe señor Ryson Santos do Nascimento cu na su turno atrobe a bolbe ataca nos media. Pero nada nobo, mi ta kere cu nos usuarionan, nos, nos hendenan cu ta sigui nos ta conoci caba pa e atakenan aki cu nos ta partidista. Naturalmente awe mi a para aki nan un rato, mi a haci nan tur un seña pa bin, nan tur a sali na careda, mi no sa si nan tin un borreltje pa bay of si e babysitter no por warda mas, si nan tur mester a sali na careda. Y no a duna ningun palabra na nos. De facto, segun mi nos a stroba hasta nos coleganan di Telaruba, pasobra nan tin miedo di pasa den e hang aki, den e balcon aki di e tribuna di parlamento pa duna nos algun declaracion. Dus nos microfon semper ta habri pa papia cu nan, pero obviamente tin un cierto resentimiento. Nos nos a hasta e resultado di eleccion aki cu tin nan den manera aki. Por tuma nota tambe cu den ultimo dianan ningun comunicado di prensa for di fraccion mep ta yegando cerca nos mas. Dus e actitud di mep sigur ta uno basta peculiar, pero anos ta keda habri pa conversa cu nan naturalmente, pero si nan no kier, mi ta kere nos no por forsa nan. Mañan si bo ta bay haya un huramentacion cu ta bay tuma lugar aki den sala di parlamento unda bo ta bay tin cinco cara nobo, ban pone asina, entre otro Wendrick Cecilia, Stephanie Sievinger, Sonali Acosta tambe ta bai ta presente, Clifford Heiliger y Gino Gulo. Esei ta cinco cara nobo cu bo ta bai mira cu den politica ban pone asina aki cu ta bai ta presente, pero naturalmente bo ta bai tin tambe Di futuro Minister tambe. Geoffrey Wever cu ta bai huramenta cu di corecto di futuro. Bo ta bai tin tambe di parti mep, e constelacion di mep algun ta keda, algun ta bai. Bo ta haña e ora ei cu bo ta bai haña e ministernan di misionario ta bai fungi cu dos pechi, Evelyn Wever Croes, Xiomara Maduro, bo ta bai haña Rocco Chong ta bai huramentá mañan tambe. Claro, Endy Croes lo bin parlamento e ora ei, naturalmente fungi su trabou tambe, y como y e resto di Shailini Tromp Lee, Edgar Vrolijk, Hendrik Tevreden tambe ta keda fungi nan trabou como parlamentario. Di parti avp, señor Sievinger ta bandoná awe. Mi no a mira un discurso señor Sievinger, mi a sinti si cu na ultimo toch nan a purba di tira un discurso, pero ya caba Presidente di Parlamento a opta pa sera e reunion. Ta ta tin diferente fayonan tecnico awe den den transcurso di reunion. Comprende cu un rato pasa nos no por a pasa e video. Nos tin e bao. E fayo tecniconan segun mi no ta solamente aki den sala pero e tin tambe di haber cu nos banda. Entonces tira un bista eynan ora cu a la haña un chance pasobra e himno mester a worde toca a traves di un telefon. Señor Kaperveen ta basta practico si den busca solucion. Esaki ta un realidad, Marco, cu mi ta haña bergonsoso. Mi ta haña berguensa. Pa un pais manera Aruba, cu un presupuesto di un punto shete biyon, mi kisa, florin pa aña, un economia asina fuerte, nos tin e hotelnan di e e marcanan di mas renombra mundial, Nos tin un economia asina fuerte, nos tin un parlamento, caminda cu e presidente di parlamento mester pone su celular cu YouTube, anto pone e himno di Aruba, anto pone e microfoon pa e zona. Pasobra parlamento no ta capaz pa play, pa toca himno di nos pais. Come on guys, come on. Ta bisa algo di nos sistema rumannan. Nos, nos no por, parlamento ke Supervisá i kontrolá gobièrnu. Ke kritiká. Mi ta skucha Marco ta bisa poko parlamentario ta kritiká bintikuater ora pasobra nos trabou ta. tene e politiconan skerpi. Awor claro, e politico no ta gusta pa niun hende bisa nan nada. Oke, ta bon tono. Pero bosnan politico den parlamento no ta capas pa toca ni un himno na drechi. Ke mester bai via YouTube, via un celular di e president di Staten. Ta un berguensa toch? Y m'a comprende Marco cu Ryson Santos awe den su discurso en bes di bisa, en bes di toca, ta con e guy ala esun di Corsou ayo ayo ta ta Benoni, Benoni Valentin, e e guy ta canta, Marco conoce e cantica bon, ayo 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 hisa bo mannan bisa yo, en bes cu Ryson papia di esey, el a bay papia di Mike Eman, el a papia di 24 ora, e ta rabia, amigo, ami no a vota pa bo. Hopi hende no a vota pa bo. Awo esey bo ta rabia cu mi? Ta mi a tene e pueblo su man bis'é vota pa otro partido y no pa bo? Ke mi por rabia cu nos, rumannan? Hopi hende den parlamento awe a tuma despedida. Meneer Marco trece padilanti rato pasa. E ta, e ta, e ta trece emocion. Paso, di tur manera, manera bo a señala, Marco, ta hendenan cu ta traha cu otro tur dia, no? Abo ta gusta otro of no, pero bo ta traha cu, nan ta traha cu otro y awe ta un momento den bida cu bo ta bisa te aki. Y awor ta cuminsa un parlamento nobo cu hende nobo. Marco ta bisa cu tin cinco cara nobo ta bin, cuatro di avp, uno di Partido Futuro. Ah, bo a lubida di, bon, Otmar Oduber tambe ta bin, e no ta nobo si, pero den e constelacion aki si e ta nobo, pasobra e no tabata miembro di parlamento e ultimo añanan. Otmar ta bay drenta. Y cu entrada di Otmar bo ta bay haña, berdad mi ta kere, un parlamento hopi mas critico fuerte. Einan bo ta mira miembronan di parlamento cu probablemente ta bay drenta, bo ta mira caranan nobo, Sonali Acosta etcetera, nan ta mirando caba. Awe nan ta training pa loke ta pasa mañan y bo ta mira e despedida pues di e diferente miembronan di parlamento. Y Marco ta bisa cu esun di mep a sali tiki rabia, nan a sali bay. Rumannan, bosnan a drenta politica, Nos ta tei. Bosnan ta bandoná polítika, anos ta e ketu bai. I bosnan ta bai keda sin trabou i nos ta bai keda informá pueblo. Ke men, loke mi ke bisa ta, anos no mester di boso. Boso, si boso bisa mi boso no mester di nos, ta okey. Ta bon, dal bai. Pero boso a bai, nos a keda. Pasobra nos ròl no ta ku gobièrnu, nos no ta traha pa polítika, nos no ta traha pa parlamento, ni pa gobièrnu, nos ta traha pa e pueblo. I tanten ku e pueblo ta su ta ta mira nos, ta skucha nos, ta sostené nos, anos ta ei. I nos lo keda i mira e parlamentarionan drenta i sali. Ei bo ta mira avp ku mep den bo harimentu ku otro den un despedida pa loke ta trata e aña parlamentario. I nan a mira tambe e e Ryson Santos do Nascimento hunto ku su amigonan di mep, e karanan tiki ta wak e karanan tiki largo pero rumannan tin un kantika ta bisa a yega e ora di despedí i awe yega e ora pa despedí for di parlamento hopi di e miembronan di parlamento mester a tuma despedida awe pa pa semper esaki ta dos sigur ku no ta bin mas e dentista ku ta kere ku ta dòkter dentista ta el a bai kurso di dòkter dentista ta bai bèk bai ranka djente i e Señor Molina lo tin ku bai bèk Kuerpo Polisial di Aruba, mi no sa ki funshon e ta bai haña, pero e tabata hoofdinspecteur, hefe di distrikto Oranjestad, nos no sa si e e funshon ei ta wardando, e ta bai bèk, òf ki funshon señor Ramon Arnhem lo dun'é komo alto komisario bèk den Kuerpo Polisial. Benny Sivengel nos a mir'é tambe no ta regresá. Marco, Benny no kier a bisa nada, bo ta bisa mi na final. No, e kier a bisa segun mi, pero net niet segun mi el a logra, pasobra e nan tabata drenta sali di e sala y ora e presidente di parlamento a bisa, well, ami ta na beurt, y normalmente e presidente di parlamento ta e ultimo cu ta hiba palabra pa locual ta e di ceremonia di despedida aki. Mañan, mañan por cierto Shailene Trombley ta bezig ta wak e stoel, asina aki cuminsa prepara. Pa asina aki mañan e presidí e reunion ku ta tuma lugar mañan mainta dies or pa e huramentashon di e parlamentarionan. Mientras tanto den sala aktualmente bo ta mira Patrick ya kaba nan ta bezig ta akomodando un ke otro e personal di Griffie hunto ku e adjudant di. di gobernador como tambe e griffier señor Herman Heck ta bezig ta haciendo e ultimo ahustenan pa locual ta e mañan unda cu ta bay tin gobernador y e parlamentario ta bay ta bezig ta tuma e huramento di otro nan ta poniendo e tep blanco na e tapijt pa asina aki tambe tin tur cos netjes mañan mi ta kere mañan e sala ta bay tin mas flor rosa y cu speransa cu nan por tin un solucion pa e sonido. Mester si defendé Patrick, cu claro ta tin fayo, pero manera nos tur sa si algo daña na Aruba bon ta djis zomaar bay un caminda anto haña e pieza cu bo mester foral pa locual di ekiponan di audiovisual ya ta dificil pa haña cierto di nan parce cu algo asina a sosode akinan ta pone ora cu claro kisas por a pensa bo por tin un reserva den un di esakinan pero ya helaas penda cas aña nobo a habri y cu Mal pia pa locual ta e parti tecnico den sala. Awe por cierto nan no tabata live tampoco riba FM, dus riba radio, debi na e fayonan aki. Pero e reunion si por awor a sigui a traves di binticuatro ora. Naturalmente cu nos manera Bolo Preto na Pruit tabata aki presente pa hiba full e reunion aki y mañan atrobe Patrick nos lo tey, manera bo ta mira aki. E preparacionnan keto bay andando. Pa asina aki mañan tin e huramentashon. Por sierto, ainda nos tin ku wak si tur e miembro di parlamento lo ta ei presente pa ta presente pa huramentá òf si lo tin algun hende ku lo ta ausente. Danki Marco for di parlamento. Nos a bay keda pendiente pa beri si tin mas aki rato, pero mas tanto mañan durante ora di dia, mañan mainta ta bay tuma lugar manera Marco bisa e huramentashon di e 21 miembronan di parlamento nobo. pa e aña parlamentario 24, 25. Mi ta bisa, e ta un parti, um, mi ta bisa e, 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 temporal. Pasobra bo ta bai tin di, di AVP ku futuro, un kantidat di hende ta bai sali despues bira minister. Ke men, por ehèmpel, mañan Mike Eman ta bai, ta bai huramentá komo parlamentario. Anteori bo ta bai haña ku, por ehèmpel, Dangui Oduber ta bai huramentá mañan komo parlamentario, pero ainda e ta ministro demisionario. Geoffrey Wever tambe, e ta bai huramentá mañan komo parlamentario, pero ainda e ta ministro di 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 kon ta bisa ekonomia demisionario te ora ku e gobièrnu nobo sinta. Ke men e tin dos funshon i algun di nan tin dos funshon. Na momento ku e gobièrnu nobo sinta huramentá, bo ta bai haña mas o menos shete of ocho persona ta bai sali for parlamento, of nuebe, mi no sa kuantu ministro ta bai tin, ta bai sali for parlamento, anto bo ta bai haña e otro grupo di avp i futuro ta bai drenta paden pa asina huramentá i bira parlamentario. Ke men esei ta e kon largu ta dura Nos no sa. M'a comprende cu negociacionnan ta bayendo bon. Nos scucha Gerlin Croes bisa awor nan ta nan ta negoshando cu avp. E ta bayendo miho, e ta bayendo bon. Lamentablemente a bin na forma inespera e fallecimento di e ruman di señor Mike Eman, esta e ex prome ministro Henny Eman a fallece e siman aki. Esey ta pone toch un tardansa chikito pasobra E e Henny ta un ruman hopi serka di di Mike man, e ta manera un tata p'e. I i e e situashon aki a kousa hopi tristesa i doló den famia Eman, serka Mike foral. I i komo tal e ta bai wanta e negosiashonnan un rato òf e ta wantando un rato. A komprendé ku e intenshon ta pa ma mañan otro mañan sigui, entiero lo ta rònt di djasabra si mi ta ekiboká, lo sigui e e e e negosiashonnan. Tin hende ta pensa ku ta dura largu, pero ultimo mas skucha e ta bai dura kòrtiku pasobra ora bo tin un Geoffrey Wever ku ta ministro awo. E ta den ministerat i e ta bai drenta di nobo. E ta e úniko ku ta i lo sigui den ministerat. I e sa i e ta ripará ku E gobierno mas bo laga nan mas nan ta bay haci cosnan descabeya, nombramento, awor nan meke aumenta pensioen, nan meke duna kindertoeslag, con cu bo no haci durante shete aña, awor bo ke pushe haci'e pa stroba e siguiente gobierno, of pa bisa ama haci'e, pero un parti cu nan no ta tene cuenta cu husticia ta mira bo. Si bo mester tuma un decision awo, mara e comunidad na gasto of mara e presupuesto na gastonan cu bo no a presupuesta y bo no tin aprobacion di parlamento, bo hacié tog awo, bo ta personalmente responsabel. Personalmente. Y penalmente tambe bo por haña cu e gobierno nobo por keha esunnan saliendo cu bo a tuma decisionnan penal. Of contra ley pero cu ta penalmente persigibel. Ke men laga nos ban mira kiko ta bay pasa den e siguiente dianan, pero tin un, manera mi ta bisa bo, mientras bo tin un grupo ta bisa e ta bay dura largo pasobra tin hopi kopa papia, tin otro ta bisa bo no, mas largo bo dura, mas daño e konstelashon di mep i rais por hasi pa e siguiente gobernashon. P'esei ta pushando pa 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 tòg yega na un akuerdo lihé. Segun mi tempu di mep ku rais lo dura mas o ménos un luna pa por a keda kla ku programa etsetera. Ban mira kuantu e lo dura. Elekshon tabata dia seis di desèmber. Ya kaba nos ta awe shete di yanüari, nos ta un luna leu kaba despues di elekshon. Awor ke nos ta bai haña mañan e huramentashon i i i di parlamento. Ora bon mañan ta parlamento ta huramentá. E konstelashon di parlamento mañan ta bai ta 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 vastgesteld. Despues djei mester keda kla ku e parti di gobièrnu, e formashon. Pues e ora bo ta bai tin e koalishon di avp ku Futuro i ora lo bo sa si nos ta bai ku shete ministro manera ku Gerlin Cruz a boga esun ke ta ku Futuro mester bai ku shete e ora mester ta sinku di avp dos di Futuro. Pero den futuro bo tin bo tin un gulu ku tambe ke bira ministro. I si gulu bira ministro e ta number tres. Esei ke men Gerlin, Geoffrey, gulu ta tres. Pero si bo bai tres i avp tin nuebe asiento abo tin tres ke men abo ta un tersera parti avp ta dos tersera parti. Si abo bisa mi ke tin tres ministro avp mes tin seis. Ke men ora bo tin ku alarga bo ministerat ku awoki ta ocho hasié nuebe. Nos ke hasi? Ta mas gasto. Awe si bo ta wanta na ocho, si bo wanta na ocho, mi ta duda ku avp ta bai tuma sinku ministro i tres pa futuro. E mester keda seis, tres. O si bo wanta na na ocho, e ta bai keda e ori seis, dos. Ke men ban mira kiko ti pasa, e awoki kaba e ta ocho, mep tin seis ministro, Rais tin dos. Pero Contrario na Rais, Futuro tin tres asiento. Ke men e ta kono ku den e dianan aki entre e ekipo negoshadó di avp ku ku Futuro mester yega na otro mira na ki direkshon nan ta bai pa ku formashon di gobièrnu. Ke men maña mainta binti kuater ora lo ta bibo for di parlamento pa asina trese pa bo e huramentashon di e miembronan di parlamento pa despues nos haña tambe e i mira kon kon lihé nos lo por keda kla ku e formashon di e siguiente gabinete di gobièrnu di Aruba. Pero meimei di esei nos tin e entiero djasabra, pa komprendé tin hopi hende ta biniendo for di Hulanda, di Boneiru, di Kòrsou, vários polítiko, eks ministernan, gobernantenan lo ta biniendo pa e e Entiero, awe lo mester a tuma luga Ministerraad, Conseho di Ministro, pa dicidi tambe si Henny Eman ta bay haña un entiero di estado of e lo ta un entiero priva. Como ke tabata e prome minister president di pais Aruba, un e ta un tabata un gobernante pa segun mi tres of cuatro bia, tres bia sigur el a el a el a goberna Aruba como prome ministro, e ta bini na remarca pa haña un un entiero di estado, un staatsbegrafenis. Y, y awe mainta minister, ministerraad, conseho di ministro, lo mester a tuma un decision cu si ta bay dere como un estadista of ta dere priva pa famia. Um, mi no sa ki decision a tuma ainda, mi ta keda pendiente pa nos haña eh, si e, e entiero di Henny Eman lo ta un entiero nacional of e ta bira un entiero priva. Esei tur ta, bo tin ku tene kuenta, m'a ripará asina ku señor Eman a fayesé, ku gobièrnu, Evelyn Wever Croes a pone un anunsio den nòmber di gobièrnu pa e fayesimentu, dus mi ta expect ku no ta bai tin problema pa un un entiero di estado, pero tin ora bo no sa, den polítika nada no ta sorprendé mi mas, tur kos por pasa den polítika, tur kos ta posibel, pero mester wara ki desishon Conseho di Ministro lo tuma. A bira un or mas 35 minuut. Keda bo ei, no bai mucho leu. Aki rato nos ta back cu mucho mas noticia. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Loto loto loto. Instacash. Loto loto loto. Loto cinco. Katochi wono. Multi es lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Ta un or mas 40 minuut. Na Kòrsou nan lo bisa 20 pa 2. Te ora eksakto akinan den studio. Nos a menshoná bo ku awe mainta manera nos a bin ta tresiendo pa bo un rato pasá kaba tuma lugar e reunion pa despedida di e aña parlamentario 24 25 di e konstelashon aktual. Mañan ta bai tuma lugar huramentashon di e konstelashon nobo di parlamento. No mas ku 13 miembro di parlamento awe. A tuma despedida di 21 ta 8 so ta keda. 13 a bai. Ayo ayo. Y mañan ta huramenta 5 nobo pa, pa den parlamento. 5 cara nobo. Y mi ta kere despues ora gobierno forma, bo ta bai haña yori um, un 8 of 9 cara nobo ta bai drenta um, den parlamento di Aruba. Pero pa nos duna bo un idea di kon a bai awe, mi kolega Brian Coleman a rekapitulá e reunion di parlamento den su forma i den su bista. Nos muchanan ta wòrdu abusá, ta wòrdu maltratá i nan no tin stèm. Mi no a hiba e lucha aki por nada i mi ta spera e lucha por sigui. Kada mucha ku ta wòrdu abusá. Pa bida. Te ora m'a drenta tabata esun ku mas m'a pusha p'e tabata pa inkluí logopedie den e pakete básiko di azv. Esaki a sosten di ful sala. Esei ta indiká ku e tabata un idea ku no solamente ami a bin kuné pero ta uno ku nos tur por a karga. Mi kier a gradisí no solamente e e tempu ayá mi koleganan den koalishon, e frakshon di mep, pero tambe mi koleganan den oposishon ku a mustra ku esaki por tabata un idea chikito pero e tabata tin un konsekuensia hopi grandi, hopi positivo pa hopi muchanan aki na Aruba. Despues di bintishete aña sirbiendo pueblo, mañan toevallig ta un fecha ku eksaktamente bintishete aña pasá m'a huramentá pa promé bes pa bira Statenlid. Mi ke bisa ku e trabou enkelt en esensia manera tin a trese padilanti, mas tantu ta bo tin ku lesa masha hopi mes, bo mester por skibi, bo mester por papia, bo mester por komuniká, bo mester por balansá desishonnan i ku tur e preshon ku pueblo ta pone riba bo. Den mi tempu di parlamento, pa ta mas eksakto, mi prioridat semper tabata pa hiba un polítika i pa yuda konstruí i elevá e nivel di e institushon aki. Desde un inicio mi a indica cu mi lo hiba un politica di nivel, un politica di contenido y no un politica cu ta basa su mes riba shisheria. Pasobra mi ta kere como e organo di mas halto di nos pais, e pueblo, e hoben, e mucha cu ta mira nos eyfo merece respet y ora cu nos ta aki den nos mester por sa pa por debati riba contenido y pa conhuntamente Traha na bienestar di nos pais. Kon por ta posibel ku nos por sinta na Hulanda, nos por sinta Sint Maarten, unda ku nos bai Kòrsou, anto nos ta asina uní komo pais, anto momento ku nos yega aki ta manera ku kos a kambia. Ohalá ku esaki un dia por yega un etapa ku e union ei por prevalesé semper. Mi ta spera ku esnan ku drenta Ku lo keda den oposishon i esun ku ta bai traha den koalishon, e gobièrnu ku ta forma, por traha den forma sinsero. Stòp di hasi wega, stòp di manipulá, stòp di kambia e bèrdat, bin ku mentiranan, pa pasobra esei nos ta yama polítika. No, polítika mester hiba nos pais dilanti, pone e bèrdat riba pedestal, pone na laira. Tres aña komo presidente di parlamento i sigur tres aña ku no tabata nada fásil. Tres aña ora bo ke trese kambio, kambio semper ta krea obheshonnan. Tur hende ke ta kontra, nan no ta pro kambio i esei ta bida tambe ta asina. Ora bo ke trese kambio, tur kos ta kontra. M'a bib'é na skol, m'a bib'é tur kaminda ku m'a traha. Ora ku bo ta biba den un comfort zone, ora trese kambio ta krea problema. I esei ta lokual ku a eksperensiá i mi ta bisa kaba, mañan ta bai wòrdu eligí un president nobo, ta dese'é hopi pasenshi, dese'é hopi forsa i sigur ta dese'é sigur pa kontinuá trabounan ku a bin kaba hasiendo. Mi ta kere ku mi a hiba un politica di nivel, al caso, cu facts, y y mi ta mi ta spera cu un dia pueblo por sa di huzga cu nos a haci un bon trabou. Mi ta gradici fra, no fractie solamente, sorry, Grefi tambe pa tur aporte, tur empleado, y mi kier a keda na esaki. Mi kier pa pue, mi ta dirigi mi na pueblo. Ora nos ta sintá akinan òf nos ta pará akinan, no wak mi komo parlamentario, wak mi komo hende. Pasobra ora ku nos sali pa e stulki, mi ta keda mesun hende. Pero un kos ta sigur, ora bo ta sintá òf pará òf bo ta den e posishon aki, bo lomba mester hanchu. Pasobra komo hende hòmber òf hende muhé, Bo tin ku wanta hopi kos. Banda anto komo persona ku ta hopi aña den politika, mi ke bisa tambe esnan ku ta drenta politika awoki ku si bo tin un pregunta, si bo tin kualke kos, mi tei manera semper, ounke bo ta den diferente komo ta bisa un diferente partido, mi tei semper pasobra semper ta aserka mi di diferente banda. I i ora mi tin algu bisa bo tambe mi por bisa bo straight den bo kara. Esunnan ku ta keda aki den mi no bisa nada di nan, ke mi no sinti bo gepaseer, pero nos tin ku sigui batayá, nos tin ku sigui lucha pasobra e pueblo aki su interes ta sentral pa mi, pa partido avp i e mester ta sentral tambe pa henter e Parlamento di Aruba. Danki. Mi ta gradisí señora Natasha. pa su consehonan sabi di tur e aña experiencia cu e tini y tambe su cuminda dushi. Señor Griffier, hek, danki pa e pasenshi. Hopi danki pa e pasenshi. Den corto tempo siña hopi. Mi ta desea bo, ya, mi ta spera bo tin mas pasenshi pa loke ta bay bini awoki. Pero cu positivismo, sa cu den cha nos a acorder pa tin un ondersteuning pa bo. Pa nos por mehorá nos parlamento, asina nos parlamento por asistí tur nos parlamentarionan ku lo bai drenta mañan ku Dios ke. Pero si tin kualkier konseho bo mester, bo sa unda paña mi pa duna bo pa bo nan un smile, pa bo haña un smile, bo mester pa bida ta alegre, nos tin ku sigui bai dilanti i hopi éksito tambe ku bo trabounan i danki pa e kuminda i e guia. Being humble. Means recognizing that we are not on earth to see how important we can become, but to see how much difference we can make in the lives of others. Alright? Alright, esei pues ta e presidente saliente di parlamento, la keda net un par di luna ora ku nan a baha Edgar Vrolijk, um, Raiz a baha Edgar Vrolijk. Um, bo sa, Mi tin ku menshoná loko ku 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 Adi Thijssen a siña nos. Polítika ta kruel. Ei bo ta mira kon de fakto e problema den gobernashon no ta mep i rais. Gobièrnu a kai pa un problema den rais. No ku mep ku rais. Pasobra Ursi ku Evelyn ta bon, ku Geoffrey ta bon. E problema ta, habia un problema den rais. I e problema den rais ta Misha Raymond. Misha a rabia. I Misha a bisa Ursel e no ta vota pa Edgar Vrolijk bira president. Pasobra Edgar a humi'é lunas promé den e reunion di matrimonio di mesun sekso. Esei a pasa. Anto Ursel no por a konvensé Misha pa tòg vota pa Edgar. Awo tur e problema kondusí, gobièrnu a kai, a bin elekshon. A bin elekshon, awo ki Edgar Vrolijk ta keda parlamentario, Misha, Ursel, um, Raymond Kamperveen, tur a pasa pa historia. Cruel. Mep a bai atras den voto. Mep a kai den voto. Pero Raiz ta for di politica. Y ta pesey mi mira un rato pasá tambe hasta Andy Cruz cu su famia malandro ta ta pone riba Facebook cu Misha cu a saca Andy for parlamento a ba a saque for ministerraad a bahe awe ta den e comision pa check su credencialnan y pa e acepte pa bira parlamentario mañan. Esey ta politica. Politica ta cruel. Pero na famia Cruz no hasi mucho fanfaria. Paso ainda Andy ta kla, tende? Tin keho entrega kontra dje, ke men warda un rato. No hasi mucho fanfaria, goza, paso nos no yega finish line ainda. Trankilo, pasenshi. Paso ainda Andy falta. El a bai un biaha den bui kaba i No ta sigur si e lo no bai nunka mas. Paso e dedenan no a bira mas kòrtiku, nan a keda largu. Ke men laga nos ban warda un ratu kiko ti pasa ainda. Paso Andy Cruz a tin boka grandi tempu di Benny Zievinger. Mester sa kefe parlamento paso bo bo no mag ta sospechoso den parlamento. Ban wak aki ratu ora ku nan si Ministerio Públiko meld aan Andy Cruz komo sospechoso, si e ta keda parlamentario òf mep ta sak'é. Nos tin ku mira kiko ti pasa. Ke men esei lo bei den e siguiente, mi ke bisa simannan, segun mi ta den siguiente dianan, si mi fuentenan ta korekto. Pero laga nos ban mira. Trankilo. Ta un or mas sinkuenta minüt, manera mi a bisa bo, djasabra awo, mi a komprendé, mi a puntra awor si e ta bai, Henny Eman ta bai haña un entiero nashonal, mi a komprendé un rato pasá ku Konseho di Ministro a aprobá e Esei awe, esta mep i Raiz a aprobá pa dera Henny Eman komo un entiero nashonal ku gobièrnu di Aruba ta asumí no solamente e gastunan pero ta bira tambe un entiero nashonal. Esei lo tuma lugar, si mi no ta ekiboká, djasabra awo. Mester mira e fecha eksakto ainda pa mira kon esaki ta hinká den otro. Pero na aña diesnuebe nobenta i nuebe, Bastante aña pasá, bintisinko aña pasá de facto, bintiseis aña woki pasá, na momento ku ta tin kongreso pa partido avp, e tempi Mike Eman no den politika. Mike tabata traha ku Henny komo su chief of staff, komo su persvoorlichter, su PR na aña 99. E tempo ei, um, den e congreso, segun mi este congreso ku mi sa si ta e momento ei, pero despues di esei nan a apunta Tico Cruz komo lider di avp, 2001. Pero den e congreso di aña 1999, Mike Eman a repasá e bida di su ruman Henny Eman. Nos comunidad a carga e speransa, a tene n'e anker cu ta simbolisa nos partido y ora Henny a lansa e prome grito Ban cas bek, e emocion di kere den avp a haña un bida nobo. Cada eleccion nos a crece, na diesnuebe noventa i tres avp a bira atrobe e partido mas grandi di Aruba. Henny a guia nos den un era nobo, sacrifica pa un Aruba nobo, lucha pa Aruba sigui, marcha pa cambio, traha p'e rescate di nos pais, p'e plan social pa nos hendenan y p'e desaroyo di nos barionan. Henny ta laga nos partido cu un herencia cu a marca su carera politico y gubernamental, un espirito, un pensamento, Aruba por. E conviccion. E conviccion cu nos mester ta optimista, semper pensa cu e mehor dianan di Aruba ainda ta nos dilanti, cu nos tin cu soña soñonan grandi pa nos por realisa cosnan grandi pa nos pais. Na víspera di asumí responsabilidat di un Aruba den su peor crisis na diesnuebe ochenta i sinku, Henny a bisa, Ta bèrdat ku nos deseo pa pronto por krea kuponan di trabou pa nos desempleadonan, pa pronto por kita e pesonan innesesario for di skouder di nos pueblo, pa pronto por ofresé nos yunan un futuro atrobe, en bèrdat ta deseonan ambisioso i difísil pa realisá. Pero mes bèrdat ta tambe ta ku ta solamente ideanan ku nos ta ilustrá i visualisá nos dilanti, ku nos lo para i bringa pa nan, ta deseonan ku ta karga e posibilidat di wòrdu realisá. Henny a kumpli ku e deseonan aki ku e a pone su dilanti pa nos pueblo i nos pais. Henny a kumpli ku tur esnan ku a karga e speransa, ku a hasi sakrifisio pa un dia avp ta atrobe e partido mas grandi di Aruba. Awe. Compartidarionan, Biba avp! Banco di Esei pues ta Henny Eman, nací na aña 1948, fallecí cu 76 aña di edad e siman aki. Despues di ta tin algun tempo ta lucha cu su salud, e ta tin bastante reto cu su salud, el a lucha cune, pero na finalmente e el a perde e guera. El a gana diferente bataya den e proceso, pero na final el a perde guera y a bay sosega y ta bay descansa despues di a cumpli cu tur loke ta su metanan na e mundo aki. A bira un or mas 56 minuut. Mientras tanto, e fin di siman aki nos ta bay drenta oficialmente den e temporada di Carnaval. Carnaval 71 y a caba preparacionnan ta andando pa e di 71 aña y celebracion di e Carnaval di Aruba. Si, ta asina ku en bèrdat otro siman dia diesun di yanüari nos ta start ku nos famoso parada di flambeu, fakkel. E ta kuminsá ocho or di anochi i loke ta e parti vergunning te tres or di madrugá. Ta asina ku e preparashonnan a kuminsá no di e aña aki kaba, di e aña anterior kaba. Den lunan di sèptèmber, òktober ya e presidente di smac kaba ta traha, ta yama tur hende na mesa, tur e stakeholdersnan, na unda ku ta pasa riba e programa. Ta wak si tin kambio aki aya i na unda ku ta prepará e, mester nos ta bisa e aktividat, e kalènder di karnaval, na unda ku e ta sali djesun djesun. Dus nos por bisa nos ta wardando awoki riba e presidente pa semper un e dia promé òf e siman promé ku un aktividat, semper tur stakeholders ta yega na mesa na unda ku tin un reunion, asina nos foral loke ta e parti di polis, loke ta importante pa sa kuantu grupo i kuantu partisipante tin den e grupo. A base di e partisipante ta loke bo ta pone e kantidat di polis ku ta bai traha no solamente den e parada, pero tambe e parti pafó. Dus KPA ta kla pa ku esei, draaiboeknan ta bisa praktikamente kasi kla, ta solamente bo ta wak riba e kantidat i kuantu grupo. Loke ta e parti di e kontrolnan semper lo bai, manera nos bisa e parti motorisá ta hasi e promé. Durante i despues di parada esei ta basá mas tantu riba manehá bou di influensia. Dus esei no ta bai kambia i e parti nos ta keda pendiente di e parti di faya bo haya tambe ku semper ta bai na vigor durante di parada di karnaval. Si loke ta e parti di en general karnaval ta ban gos'é, e ta un periodo largu, e ta te na mart, dus nos por gos'é sufisiente kompará ku aña pasá ku ta ta sinku siman so. Dus ban ban gos'é konsientemente. Baha mane alcohol, nos no ta kita bo di gosa, pero e loke ta importante pa nos, bo no ta maneha bou di influencia. Loke ta e parti di mucha, wak na un cua actividad bo ta hiba nan, pasobra no ta tur actividad un mucha mester tei. E parti di mucha nan mester tei, pero un fakel un mucha no mester ta einan. Dus bo ta evita e parti cu bo no sa si ta bay tin un bringamento, e criatura tin nan un tiramento di boter, e ta esun cu ta bay hayele, ta bay haya e e sla di e boter. Dus ban ta un tiki mas consciente, ban paga tino riba nos muchanan. Earplugs ta importante, sunblock, loke ta abo tambe como persona hende grandi, hopi likido, cuida bo mes y cora semper abo ta e voorbeeld y mane semper nos ta bisa si bo faya, bo ta haya. Si bo faya, bo ta haya. Esey pues ta e mensahe di Cuerpo Policial di Aruba pa e temporada aki. Nos ke pidi tur hende bai trankilo. Cora bon, Carnaval no ta fin di mundo, no. Carnaval ta djis un parti di e celebracion. No ta cuestion cu mundo ta caba. Ke men ban trankilo. Um, djasabra wou ta tuma lugar e parada di fakkeloptocht. Uh, flambeu, anke cu ni un flambeu, maar ta mas bien un jump up. Pero den cantidad di hende, esaki ta e parada mas grandi di carnaval. Fakkel. Pasobra bo ta haña hopi biaha e studiantenan di Hulanda etcetera ta keda pa e e e parada aki despues nan ta regresa. Un parada di karnaval ta dos tres mil hende pero den fakkel mi no sa kuantu tin aki pero un bon fakkel tin komo dies mil partisipante no ke men e ta hopi grandi ke men esaki ta bai bira e Of esaki ta e parada mas grandi di karnaval. Ke menos ta pendiente pa djasabra awor. Nos ke pidi tur hende bai trankilo. Polis ya kaba a anunsiá. Nos kaba skucha señora Liliana Rasmijn ku nan ta preparando, nan ta kla. Tin sufisiente polis disponibel pa por guia e parada, maneh'é i zòrg pa eigenlijk guia di e parada ta via smak di Darren van Ommeren, pero polis ta ei pa mantené órden públiko i zòrg ku tur hende ta yega parada trankil. I bai nan kas trankil. E konseho pa bo ta, si bo sa ku bo ta bai parada, bo ta bai dal drinks, bai ku un hende pa stuur pa bo. Bai ku un un amigo didi pa zòrg pa bo yega bo kas trankil, pa bo mes i pa otronan den e parada. Mientras tanto bira dos or di merdia. Esei ta e ora eksakto aki nan na Aruba. Nos yega na final tambe di nos parti, nos informenan pa awe ku nos ta djamars shete di yanüari. Mi ke maba bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku bo tin vários opshon unda bo por sigui bo notisianan di serka. Di kurason, den nòmber di henter ekipo aki di Headlines Group, nos ta gradisí bo, nos ta yama bo danki, nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku apesar bo tin tantu opshon, tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid aki na Enfoke pa bo sigui bo notisianan di serka. E invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos mañan merdia n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan. Shona mi kier a bisa bo ku nos no mester lubida ariba Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Nos tin tur insektisida den un bòter pa bo mes spuit. Nos tin. Tambe tur loke ta problema pa djaka, fruminga, kakalaka, raton, nos ta karpata, nos tin loke bo mester pa kaba ku tur kos. Bin na nos kiosko na Dakota, pariba di Nagico of Subway na Dakota, einan e ta situá. I tambe e restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Bo sa ku e restaurantnan di Wine and Dine ta konsistí por ehèmpel di Surfside Beach Bar, pabou di kura di airport, Café de Plaza na Renaissance Seaport. Bo ta haye tambe akinan na Ke Pasa na Playa, dushi lugá, hopi chic pa bo kome. Bo por bai un tiki mas pabou na Aruac, kaminda bo ta haya Salt and Pepper, Fishes and More. Tango, Sopranos, tur e lugarnan aki ta warda riba bo. Meskos bo por bai Hadi Kurari pa bo desayuno, lunch i dinner. Of Mumba ku tambe ta warda ariba bo. Pasa restaurante di Wine and Dine i saboreá. Airtec, bo airco nobo. Probechá, yama awo 583 9944 i disfrutá di e prijsnan bon ku Airtec tin na Curiestraat 2, patras di Arcoiris Kleuterschool pa bo airco ku bo ta buskando. Tambe Apex ta na Barcadera. Bo mester si cement, awel anos tin e cement fresco pa bo. Empaketá na Aruba e ta no, e ta empaketá na Aruba y nos ta deliver pa bo. Nos tin santo pa basha, santo pa pleister, nos tin bloki, pavers, klinkers, tur esei nos tin pa bo. No lubida. Post Aruba NV. Tende, abo ta buscando, bo ta buscando un, por ehempel, kurir ku bode pa bo kompania korporativo, servisio korporativo, Post Aruba NV tene pa bo. 592-0804 ta e number di telefon. I Blossoms Restaurant, dushi lugá pa kome, hopi dushi mes. Bai Blossoms Restaurant, yama nan 586-3388, reservá trankil, tur ta warda bo na Blossoms. Aruba tambe, kordando bo ariba Do It Center. Bo sa ku Do It Center na Shaba, Super Do It Center, tin un lugá ku paña bunita pa bo. Mané ku bo drenta na bo man drechi, bo ta haya e pañanan ku bo ta buskando pa bo lusi den e temporada aki tambe. Mané bo drenta. Ademas di esei nan tin tur kos di konstrukshon, pero mi kier a bisa bo ku e pañanan ku bo ta buskando bai na Super Do It Center na Shaba y manera bo drenta e lugar di paña ta na bo man drechi. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, bo ta yama un seis sinku. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey. Y e proceso pa drecha ta bay mas rapido. Esey ta danki na Forenses un seis sinku. A to Z! Roof and Home Restorations, Bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi? Bo tin ku yama e dòkternan ku ta drecha dak, ekspertonan, kita dak, pone dak, negoshi i di kas, anto tur tipo di dak. Nos ta handle pa bo. Bin saka nos. Atco Heavy Equipment, Atco Heavy Equipment Tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, hiba un container di un lugar pa otro, ta parti di nos servisio na Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba, stoel, lessenaar, tur loke ta envelops, pen, Ey, you name it. Un cantidad di cosnan cu abo mester pa bo oficina ta cerca nos bo mester ta. Frankrijkstraat nos ta situa. E supermercado pa pa tur cos di oficina na Aruba ta Office Systems Aruba. Nachico ta den su campaña completo. Abo cuanto polisa bo tin? Pa cada polisa bo ta bay ariba nan pagina di Facebook anto bo ta registra y bo ta spend i win. Bo ta spend i gana. Anto bo ta haya hasta un aña di gasolin gratis. Kantidat di otro premio ku bo por gana, voucher etc. Di Nagico. Bai check riba nan pagina, Spend and Win Campaign di Nagico ta on. Depende kuantu kada polisa por partisipa un biaha, kada polisa. Carquest ta keda na Piedra Plat. Bo mester oil filter, air filter, fuel filter, azeta pa service bo auto, tapijt, tapi wiel, wiper, bombillo, pito di auto, verf pa auto, taira pa auto, bateria pa auto, tapi wiel, yega cerca nos na Carquest Piedra Plat. Nos ta completo. Bin bishita nos, nos ta bende tools tambe, jack, tur cos pa tapa auto, cover pa auto, nos tene pa bo na Carquest. Fast Ticketing Branch. Ticket bo ke kumpra pa bo bai biaha? Awel, no ta problema. Fast Ticket and Branch tin esaki pa bo. Pasa bishita Fast Ticket and Branch ku ta keda na Eddie Smith Boulevard pariba di Wendy's e ta situá. Ecogas ta bende bo bòti gas na Tanki Flip i San Nicolas. Drive thru. Buska bo bòti gas chikito. Pag'é na bentana, nos meta sa ke bòti bashí pone bòti yen pa bo. I meskos Kampion Self Service ku t'ei pa bo. No lubidá bishitá Kampion, pasobra Kampion Self Service ta warda ariba abo awe. Pa bo buska bo piská te ku tres or dja tardi. Tende, Gemstones International, abo ta buskando, bo ta buskando joyas pa pa bo pa bo mes o pa bo regalá un hende? Awèl, nan tin oro di dieskuater i diesocho karat. Kadena, armband, tambe renchi di dede, hanger, renchi orea, tambe renchi kasamentu, trouwring, nan tine pa bo. Meskos, nan tin un selekshon di diamante, kolornan blou, preto, gel, ros, bèrdè i tambe bo ye den kadena. Nos por yuda bo drecha bo hoyasnan pa bo. Bo tin oro anto bo ke hasi algo diferente, nos ta smèlt i traha esun di bo soño. Nos ta bende holoshi. Hopi kos bunita tin na Gemstones International ku ta keda tegenover di Barceló. Einan e ta situá. Bishitá nos un rato, nos tin layaway plan tambe. Celtronics tin loke abo ta buskando pa bo kas, bo frishider, bo freezer, bo wasmachine, bo stof, bo flat screen, bo smart TV, PS5, laptops, tablets, telefon Samsung, telefon iPhone, rice cooker, kosnan pa traha koffie i un kantidat di kos nos tine pa bo. Nos tin layaway plan tambe pa bo. Bishita Celtronics, Celtronics ta kla pa yuda bo den Kaya Grandi i tambe na Sabaneta i tambe na Tanki Flip ta warda ariba abo. Tene mi man Medical Transport, un servisio di transporte Pa hendenan ku no por move manera nan kier, nan mes ta yuda bo, nan ta lanta bo for e kama, pone bo den rolstoel, hiba bo dòkter, hiba bo un fiesta, yeba bo, hiba bo un komementu di famia, fin di aña, tur esei ta parti di e servisio di Tene Mi Man Medical Transport. 592 1043 Nos ta ei pa bo. Di seis or di mainta te ku dies or di anochi, asta dianan di fiesta. Carniceria Central, e carniceria ku abo mester bishita pa kumpra tur loke ta bo carninan fresco fresco pa fin di aña bo dal un bon kushiná. Galiña ku weso i sin weso, carni di porko, carni di baka, kabritu karné, pasa serka nos, sanger yená, rabu salu, carni sa, rep salu, Orea salá, tur esei nos tin pa bo na Carniceria Central. Habrí di ocho or pa diesdos or i mei i dos or pa shete or, schuin tegenover di misa di Playa. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Trempan. Trempan, trempan. Ku notisia den bo plant'i man. Trempan, trempan. Oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo plant'i man. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto.